Komisaun F Parlamentu Nasionál ne'ebé trata asuntu saúde, seguransa sosiál no igualdade jéneru rekomenda ba Komandu PNTL atu konsidera feto polísia sira-nia kontribuisaun ba iha prosesu dezenvolvimentu instituisaun. Prezidente Komisaun F, Deputada Maria Barreto Gorumali hato'o lia hirak ne'e ba jornalista sira iha kuarta-feira, loron 26 fulan Marsu tinan ne'e, iha salaun GPTL Parlamentu Nasionál. Deputada Gorumali hato'o asuntu ne'e tanba dala ruma superiór sira iha instituisaun PNTL sempre fó razaun katak feto maluk polísia sira-nia level seidauk bele tama to'o iha promosaun nian. Tanba ne'e nia sujere presiza loke oportunidade ba feto polísia sira ne'ebé ninia level seidauk tama promosaun, hodi sira mós bele hetan promosaun. PNTL sempre fó razaun katak, kada vez sira bele fó razaun katak feto maluk sira ne'ebé mak iha instituisaun PNTL ne'e, sira-nia level ne'e seidauk tama iha promosaun. Ami-nia sujestaun mak ne'e, kuandu feto maluk sira-nia nivel mak sira level mak seidauk bele tama iha level ida halo promosaun, presiza loke oportunidade ba sira ne'ebé mak level ki'ik para bele hetan promosaun iha sira-nia servisu loroloron ne'e. Se promosaun ne'e ba mane de'it, signifika katak iha diskriminasaun. Tanba ne'e maka wainhira iha ami-nia, ha'u-nia partisipasaun ba iha promosaun level ba iha be Forsa Defeza Timor-Leste ninian, iha tempu ne'ebá ha'u mós hatudu asaun ida ne'ebé mak krítika i protesta ba iha Señór Ministru Defeza, no mós ho Brigadeiru Farur Rate Laek, ba iha promosaun ne'e la iha igualdade. I fó lia servisu, promosaun feto ne'e mak promove ba hi'it be medalla, hi'it bandeja para lori ba be boot sira hodi tara ba iha be membru sira ne'ebé mak hetan promosaun, maibé feto sira ne'ebé hi'it bandeja ne'e ka promosaun mak hi'it bandeja, maibé la konsidera feto sira-nia kontribuisaun iha dezenvolvimentu iha instituisaun forsa, no mós la konsidera feto ninia kontribuisaun, feto ninia partisipasaun ba iha instituisaun PNTL. Tanba ne'e maka hanesan feto i hanesan ema ida ne'ebé maka haree mós ba iha asuntu igualdade jéneru, atu rekomenda nafatin ba nonu governu konstitusionál, liuliu ba iha membrus governu ne'ebé maka toma responsabilidade ba iha instituisaun PNTL, no mós ho F-FDTL, atu tau konsiderasaun mós ba iha ami-nia feto maluk. Entretantu, Timor-Leste ratifika ona Konvensaun CEDAW. Aleinde ne'e, Timor-Leste mós iha polítika WEAL ne'ebé feto hetan kuota 30%. Tanba ne'e instituisaun sira tenke konsidera feto hodi responde ba iha kuota ne'ebé iha. Maske komisaun rasik seidauk hetan lista promosaun ba iha level polísia nian, maibé nia espera Ministru Interiór ho Komisáriu PNTL bele konsidera kuota no Konvensaun CEDAW ne'ebé Estadu Timor-Leste ratifika ona ne'e. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.